ตาใน channel ปานินะตัวนี้ตักเลยตรง hot news มินทางคัดเกณฑ์มา support พอดียังin December คัดซ้อมนี่เลยนี่ Monday นี่อามาหุนินมั้งรัสเซียกับมอสโกอามาหุนินะจิงสังในสังกีนะรัสเซียเตงกาลกับมังเลียนปีขัดตัวนั้นนักเอ็มบูชินะสี A Russian general killed after a bomb detonated underneath his car in Moscow. Lieutenant General จีนอามาปันมุนเป็นอามินะฟานิลซาวรบจีนะกลุ่มซ้อมงานและกลุ่มงกของอภัยปูเตนินทุปีตะกาปะต่อยมีคดีนะมันได้นี่จิงสังมอตุตุงะตวงดีงะอภัยจงตวงขึ้นอามามอตุฮอลปาจงอินตัวมอตุปักกิ่งอากิฮอลสังนาปนะเน่งจิกขัดฮอลขิดเลียนจังอินะอามอตุปวกขมินะเลียมมินะสีฮีจินกิเกนี่ตัวเป็นรัสเซียเต็นฮียูเครนได้องชาฮิดิงฮีเจียงไงสุดหีนะยูเครนเต็นเบลตูจังชาองอหิจงอินะชาเกยุงอหิจงแกนเราฮีตัวมีไปตุดนานวายบอมพวกคำที่ก็ฮีเจียกิเกนฮีนะปูเตนอาดิงินตัวเป็น challenge มั้งตัวนาเลียนมามังสวกดึงฮีตัวป้าเป็นกาลกับเตอีspecial skill มั้งskill อันนี้เทคนิคลิมตากา training อเปปาจงหินะตัวนี้แหละซ้อมเลงากุมตัวนี้แหละซ้อมเลงกุมของอินจงซีเรียงกามารัสเซียเตยกาลกับเตมักกายาไปไปฮีตัวยูเครนกาลาจงอามาจงกิเฮลฮีจากกิเกนี่นะตัวเป็นดิเซมบาข้าซ้อมนี่แหละนี่นะยูเครนเตจงเฮไม่เลลิงฮีเอ็นเบลจงฮีจงจิตให้ตัวอันเกียงฮีเลวฮีจงจิตให้ตัวอันเกียงอินไอจงยูเครนเตมาฮีอินจินยูเครนเต special service เต็นอันนั้นหน่วยเลียนว่าฮีตัวเป็นรัสเซียเตอดิ้งบังซาดงตัวนาเลียนเฮียมชิเลยูเครนเตเลรัสเซียเตกิโดนากำยีไงของพวกคำฮิโลนะยูเครนกำส่งอควาลจินนาของปันอากินวยจีส่งฮิโลรัสเซียเตอีขวาปีมอสโกส่งกุมปีมิเลียนคาทีนะกากับมังเลียนปีคาทีนะซุ่มกาดิ้งไปจงหิมายเทอามามอตัวปักกิ่งปานินะอากิเฮเลียนจังอินะปวกคำฮีจากิเกนฮีตัวนรัสเซียเตทุกันซิมเปิลนาเป็นตัวมุนสนะตัวเป็นคัดเวเบกฮิโลยูเครนเต็นอันวยลูบุเป็นตัวทุ่มนาฮิตามอ In which it says pretty much what I had just stated. The AP, though, does go on to say that investigators say Ukraine could be behind the attack. It is the third such killing of a senior military officer within a year. ยินตัวนี้เลยซ้อมนี่แหละทุ่มสงยินตัวร้านะรัสเซียมิเลียนแต่อันวยลูบุตัวนี้แหละซ้อมนี่แหละลีแอปเปิลไข่นะLieutenant General อากิจิตัวร้านาปันมุนเลียนปีขันมาในมอสกาลิกจีนะตัวป้าจงเป็นอามายมอต้องเกียไปไล่ตะกินะอามอตัวทักขดินะปวกขมินะตัวป้าจงสีตัวนี้แหละซ้อมนี้เลยลีแอปเปิลไข่ตัวนี้แหละซ้อมนี้เลยลีดีเซมบาค่าซ้อมและสังอีนี่นะ Lieutenant General มาจิวตัวด้านาปันมุนเลียนปีมาในป้าขัดเป็นอามินอีกาการิโลกิจินะตัวป้าจงอามอตัวเกียงอภัยดิ้งอินอามอตัวข้อนั่งเกียตัวสกูตี้มอไซค์ลิจิดานมั้งอภัยเจ้าแต่อตัวเบงแต่ตัวเตะตัวเตะน่าตัวเตงเกียตุนเลียนจังนะตัวไซค์พวกขมินะสี The Lieutenant General, or the head of the Operational Training Directorate of the Russian Armed Forces General Staff, died from his injuries. That's according to a spokesperson for Russia's investigative committee. ตัวสิปาบังเป็นนิวเคลียร์ละมาไซติสทีนะเคมีคอลละไม่ส่งไบโอโลจิคอลละมั่วตัวเท่าตั้งบอลนาดานเท่าวิบอลนาดานก๋วยจีดิงจีเตียบอาเซียมมาหินะตัวจงดีเซมบาค่าซ้อมและสังอีนี่นะยูเครนเดนอันนั้นหน่วยลูกบุฮีตัวเอเปิลค่าซิโซเบลอาไม่ขันปนามาเตไปเขียหมอตัวตุงอจดลายตะกาสีหินอาเซียดานุเบลกิบังโลหิมุนะตัวไซเคิลตัวเสียเตหินเป็นไซเคิลส่งอปวกคำเทก็ฮิริงินะเชียงไก่บอมตัวคนเลียนองตัวอินเชียเชียเชียงไก่ซาบอมขากหมอตัวเกลวิชวลจีนะตัวน้ำมาไซเคิลไงตุงไตเชียมีขริดมงีไงนะขลับแมกหมอตัวขริดิงอินฮิดานาบอมข้างนะเชียงไก่บอมเป็นกิเขียลมาเทตัวเจ้าตัวเอเปิลค่าซี
amo tong ge ya pai chang apo kham zoi zong ina cycle ge lian apo khama si zoi zong amao ge la pen cheng kai bom a hi ke le visual mo mit to mua tun pai chia ge pan angam la sim sim panai phial zong akimu thei na mun pan a yen chek om ding to lo wa to ran ki nga lo to te cheng kai bom zong hi lo lim lim ding chi no phoi ba hang hiam chi le set kan nga hi phial zong set kan som a hi phial zong to hun lian in to cycle ngei ong tung in chai chia a cheng kai na to na ki to ke lian le to suam sim mi te pen ki zong lian ding ki thei lian ding hai changa mit to en ngi nge a ngei pan hi khanom chi pen ki mo to chang to mo to tunga bom ki khak te leo le ba a cheng kai bom zong hi lo mi in zong mo to tung ka to tai chi lo in ama tut na noi amo magnetics chi na tan lai bom zong ki chin to mi khat atu suk lian te mi hing omei chi pen amai system in thei na to changa mi atut zo set kan nga chang mo bang hun chang mo khara khong atat chang ma te to ran apuak kham lian dinga magnetic store ki khak pol hin Russia te adinga bel vai sa ma mai ta mo. The defense minister said that Sarvarov had previously fought in Chechnya and taken part in Moscow's military campaign in Syria. Just over a year ago, a reminder that on December 17th of 2024, another Lieutenant General, Igor Kirillov, the chief of the military's nuclear, biological, and chemical protection forces, was also killed by a bomb hidden on an electric scooter outside his apartment building. In amawing galkap Putin lianbel kiswal zolo hipot tu changa to chang to Lieutenant General ichi te zong military lama ministry lian te bel hilo thuken tat thei na anei te lian bel hilo ina ai hang amau pen gal phwala gal kap te training apete thuken tat thei na nei ichi te le to te akilam nang na tom gen to lai lang gen te nan Russia le Ukraine te kido ina bang le December kha som ni le khat ni tak nai thum pa ni na nai li ki kang gal kap te to lama pai ding nai li hun cha na to lama pai ding chai song ma te to lam pa nang gal ro na khol ding na to lama do ding chai song to te pen thu khen tat thei na nei te ai song to si so lian mang hi le lian ma na pin to dan lam hi lo ina to dan lam ai pai leng gal kap te na ei le ki kep zia ding chi khong ma te skill mo gal kap mi mal te skill avai hom pi te hi na pu te na ding in bel lung dam hoi lo hi. But then in April, another senior Russian military officer, another lieutenant general, a deputy head of the main operational department in the general staff, was killed by an explosive device placed in his car parked near to his apartment building just outside of Moscow. To pen bang tong ki sai to se lai hiam chi le Russia le Ukraine te kilem thai nang US gam mia December som ni le December kha som ni le khan ni na setaka ki kumo hi ju te lampan makai pol kharai zong Ukraine lampan makai pol kharai zong mia pai Russia te lampana makai te zong mia pai in Russia te le Ukraine te pen mai tang ki to ki munwam loi changa US te na tol khasung Russia te to ki ho aman chang US te poswa ki na Ukraine te kyanga tol khasung gi ho to thu kim na tengo Russia te to ki mu pi to ra na ki mu pi hin to amona Ukraine te na US te in Ukraine te de na za som kwa percent kim bang ong et sahi chia again ai ve chi nom na Ukraine te pen lung kim thei phial ding hi ta mo to abuai pen penu territory leitang ki piak ding vai Ukraine te leitang Russia te tunga piak ding vai to hak sa to changina NATO sunga lot lo ding le military issue china gal to ki sai mai lama bit na koi chinga thei ding to lian hak sa be hin Ukraine te na NATO sunga lot non lo ding chi khong zo mau thu kim mai tao abang hang hiam chi le alut sa te na ngon jong US ten to za pia guarantee mo kam cham pe zo non lo hai changa lu thak ding bel Ukraine te jong to za pia phomo asalo ai jong lei tang vai tom khat ki kup ding hi chia genin a huam pia gen leng za som kwa chang bang thu hai hi cha gen lai ta goi ve
รัสเซียลำเตซงอินตัวเป็นdetails agreement มั้งจะฮิบังเลียนาฮิดิงจีทุกิมนาอหินายเราหางินะกิกุบคอมไทฮีจ้าลุงกิมมาเมาฮีDecember ข้าสอมนี่เลขัดนี่นะรัสเซียเตยenvoy ปะปลายปะรัสเซียกับมาจากหินตายนะปูเตนเละไม่รัสเซียกับมามิเลียนแต่งต่อตัวอากิทุกิมนาแต่งอลักดิ่งฮีDecember ข้าสอมนี่เลนี่ทุ่มนี่ของแต่งไม่นะมีติงบอลขัดยังไงเว้ตัวบอลดิ่งนี่แต่งเลียนมายูเครนเตยยูเครนเตจิปักไม้นี่นะยูเครนเตยสอมซิมน้ำอ๋อนั่นน่ะตรงเลียนนี่นะรัสเซียแต่งกาลกับมังเลียนปีขัดอันนั้นหน่วยลุโมย And there is the scene of that car in which the bomb detonated from underneath there, killing that Russian general. Again, that lieutenant general was the head of the Operational Training Directorate of the Russian Armed Forces General Staff. He died from his injuries. That's according to a spokesperson for Russia's investigative committee. And investigators are saying they do believe Ukraine may be behind that attack. ตัวอสีนายนะรัสเซียและยูเครนเตยกิเลมนาบอลนะอสุมิดขดิงเฮียมปูเตนอาเหนาขังสักดิงเฮียมจีแผนกว่ามันเกนเทเลอิน US เตซงอินตัวตกิใส่ตัวทุยเกนลายตักจังเกนกว่ามาเป่านายโลยูเครนเตลำซงกว่ามาเป่านายโลปูเตนและรัสเซียเตนเบลยูเครนเตขุดมาหิมานินะตัวบังนากำตัดหนาวองกิทุกดิงหิมะรัสเซียเตนะตัวเป็นเลวเลยโนกิเลมนาได้หินายเกียวเจกิเลมนาลงโกนายเกียวเจนากำตัดหนาวเสลายมาไม่เจียอโมสักดิ่งนะกิลาเมนีตัวหินยูเอสเตซงอินกิเลมใบเทนังเป็นหันจำตักเสียไม่ไหมยูเครนเตเลรัสเซียเตกิเลมเทนังยูเอสเตเซปดันเป็นทุกหอยกิเลมดิ่งสางมันลางกิเลมดิ่งตัวเล็กตัวกิเลมพดดิ่งฮิจิคอลเลียนดิ่งจีเป็น US เตอดยูเครนเตเลEU เตอดดันเป็นถ้าขัดทวงกาลคอลเลียนสางนะตัวกาลกิเลมนาเป็นมาเตหุ่นสอดอากิสังไทยดิ่งทุมานากิเลมนาฮิดิ่งlasting peace ตอนตุงบวยนะอมกิกนอนโลดิ่งตัวเป็น EU เตเลยูเครนเตนเดย์ US เตนเบลตัวเดียวดาวกูโลตัวเลตัวคอลเลียนพดดิ่งตัวด้านละมาไปหินEU เตซงหินตัวเป็น Don't rush for peace มั้งกาลกิเลมนางนะนอสากโลฮีจากแกนินตัวเกนดานินไงสุนเลหังเบลตัวมอตัดนัวยบอมกิโกหิมอไกเตจานนี้ก็อีกคนตัวปัวคำชีบางอมเทยแล้วจานนี้จงอมอตัวนั้นจังดิ่งจานตากก็อีกคนส่งตัวปัวคำมิเทยแล้วอามาอีจีเป็นหุ่นสิมามอตัวจังมาเตอไปนบนักขัดไปอมเตถ้าขรามอตัวจังปะเตจังจานนี้กิโกอีกคนเบลเลวดิ่งกิโกอีสอดเลวดิ่งตัวจังอีเกนนบนะตัวดีเซมบาข้าซ้อมนี่เลนี่ส่งแต่งมาก็อีกยังไงเว้อินไงสุนแรงเป็นตอมเจ็กขัดกิเลมนางตัวรันกิกุบหนาวไม่เตะก้อยนายเกยเนี่ยจะไงสุนเลยส่งเป็นก้อยเหล่าเทยถูเพียลฮีอินไงส่งนะหน่วยตักสายแต่อยู่กรุงเทพหน่วยฮิเลลิง The investigation is working out various versions of the murder. One of them is that it was an assassination by Ukrainian special services. The investigation is being monitored by the investigative committee. นุ่งล้ำเดียวอินซงยูเครนเตยล้อเมกาเตะกุมปีสงทุกคนอบอลเตมมากายเลียนปีเตยูเครนกำสงมากิกาปีนะอนาซีฮีตัวซงรัสเซียเตขุดมาให้ดิงมอยูเครนเตขุดมาให้ดิงมอชีเป็นตูรงยูเครนเตซงอินกันเจ้านายแล้วอากิมอเบลรัสเซียเตขุดมาให้ดิงฮีจากกิไงสุนตัวนั้นกาลขัดไปองเปียนเตตัวร้านะ assassination กิจิมออามาวิหน่วยลุบนบเหรียญเป็นหน่วยลุมตัวเป็นอาลาไวมะไม่เวอินรัสเซียเตซงปิลกิสมาเตกาลส่งไงเตมอสโกของซง security เป็นนักเปียละดีไงเวทุกันหน้าต่อยตักหน้าเข้มเปหิเสดดิ่งอามาวิเท่าลายีจินีกอลปาวินมอ detective เตของซงตั้มปีหน้าเซมดิ่งให้เตนะเป็นอังกาลกับมาโฮเกมโซโลจิเบลขัดเวนาให้นอนโลตัวนี้เลยซ้อมนี้เลยลีดีเซมบาข้าปันตูจังเอ็นแรงทุ่มไว้ให้หมอไก่จังนะรัสเซียเต security เป็นหอยเหล่าฮีจีนะ
ki gen sia sak thei Later in Syria during the 2015-2016 campaign of the Russian army. According to Russian media, he also took part in the war in Ukraine. ai zong Russia te security hoi lo hi chi sung lian bel US te bang za paring chi bel ko man gen thei lo mo Ukraine ten satellite nei lo van tung pan na te na nei lo hon to ki to ga to chi lian ding chi bel nei lo ai te US te ma in zong ho theiตัวนุ่งลำเดียวว่ายูเครนเตยนะตัวรัสเซียเตยเลยตัวใครมีอะไรมาไม่แต่นี่ดังไรปูเตนี่อลักนะหอนปล่อยบอลจังเดตกับอะไรเป็นบ่มตัวกับขับสักนายส่งตัวจังนุ่งลำเดียวว่ายูเครนเตยนะรัสเซียเตยกาลวันแหล่งแต่เอ็มบูชานั่นหน่วยไงไอ้เว้กาลวันแหล่งตั้มปีบอลขัดจีนี่ตัวต้องทักขนาดนั้นหน่วยตัวหุ่นลายUS เต้นบังเกนเฮียมชีแหละตัวด้านอเปียนเทนางเป็นอกุมบังอากิงินขอนากิบอลฮีกุมขัดบังอากิเกลขอลฮีจีUS เต้นเกนมอไกจังจีนอมนะยูเครนเตขัดงวกเบลฮิตวันเลวดิ่งมอตัวด้านน่ะเซปซิมนะ US เตพิลนาซงตั้มปีเบลกิเฮลเวเวนจินตั้งขัดขดาลักยาหินมีเดียเต้นเกนนาเบลรัสเซียกาลกับเตเป็นบอลูทามมอหุ่นอากิจังตันส่งไปกับอนุงตลายฮีจีอาซงเกนี่นะ Well, this obviously shows that Russian generals and top military brass running the war against Ukraine are living at least in borrowed time, and Russia's security services cannot seem to keep them safe. ก่อยด้านนี้น้องฮีโตหลายดิมเฮียมเบลกี่แกนไทยเกปูเตนเลียนของเบลตัวร้านสอมซิมนวมซงตัวร้านอังกาลกับมังเตอังิมสางินะปูเตนของงิมซะแหละจินซงไงส่วนคันนี้นะปูเตนเตแล้วเบลตัวซาออลโลอามาเป็น president ตัวจังงินะดิกเตตาฮิลายจังอามา security เป็นเข้ามามั้ตัวให้อังกาลกับเนนเตอามาขุดจัดเตตัวจังไปหางปูเตนเลียนเบลออลเวลโลไอซงตัวร้านassassinationมิถานาบอลนะจินนี่มั้งสวมซิมนากิบอลนะอิสราเอลแต่อาดันจังเลเบลปูเตนซงหน่วยโซ่เพียลเรียงไว้เว้ตัวร้าน security leaks เอาเลยมั้งอิสราเอลเต้นเบลตัวร้านมอเตอร์ส่งของบอมขากินตัวเกลไซเกลไงของไปเรียนแต่ไซเกลพวกคำดิ่งบอลจีดานาฮิเซโลอิสราเอลแต่เบลตัวมุนะมีติงบอลเลยจีเล่อามาฮามาสมังเตะไอซงฮามาสมากายเตะไอซงเฮสบูลามากายเตะไอซงตัวมุนะมินเจจีนาวันแรงตัวแรงวิ่งเวงินอินตัวบังตัวฮัลตุมบอมตัวกับซานตัวรันอิสราเอลเตะเซบดานอัตวมตัวรันยูเครนเตะเซบดานอาซิมธามากว่ามาเทเลอุดีงามาแต่กิมสิมาเซบดานอัตวมน้ำตัวมอมกาลปินีนาหนลายของต้องตัววีเวมะอามากาลกับมังเลียนเตะคัดอัฐเจ้าเตะเป็นกาลกับมอกตูลขัดอัฐเตะโตอาปะตัวนะกิกิมเพียอะไรเว้กาลปีนี้นะออนไลน์ของรัสเซียเต้นเยอรมนีเตะกุยจินไวดิงตัวร้านะลิมตากิเกลตัวหินะอัตมินเกลเลหังเบลรัสเซียดิงนะลุงมวนหอยเฮลโลฮีมอสโกขบีสุงตัวร้านะกิเซมไทยมอกไอเตะกาลบังเปียงเฮลนาเดโลเป็นขดมเละมอสโกอีขบีสุงนางอนะบอมอปวกคำเจ้าไทยดิงฮีจีนอมนะมอตัวสุงนางอนะตัวมอตัวเป็นนิสิมากิจังมอตัวส่งนางอนะก้อยเทมอไกเตกว่ามาขลนางกูรองขัดหน่วยก้อยดิ่งเป็นอลมาดิ่งลำพิงไงบอมขักดิ่งเป็นอลมาดิ่งไงมานี่นะมอสโก security เป็นตัวนาเลียนปีตัวกิตัวกลายตักฮีจีนะตัวทุบยังเกนเฮียง Denmark says it will summon the US ambassador over the appointment of a special envoy to Greenland and has warned Washington to respect its sovereignty. ดีเซมาข้าสอมนี่เลยนี่นะโดนัลด์ทรัมป์นะกาฟนาตัวควบปีอุกเตะขัดมั้ง Greenland อารีนะ special envoy นะไปสักที Greenland ทัวร์ไอซงนะปานามาทัวร์ไอซงเวเนซุเอลาทัวร์ไอซงปอลขัดเกนขี้นังนะโดนัลด์ทรัมป์นะ US เตย national security อ่ะหอยเทนังนะ Greenland เป็นกีฬาดิ่งฮี US เตย state ขัดินกิสวกสักดิ่งฮีจากเกนี่US President Donald Trump announced that Louisiana Governor Jeff Landry would take on the new post of Special Envoy to Greenland, which is a Danish territory that Trump has repeatedly threatened to annex. US 10 Greenland เป็นเลยที่งาซงเกนี่นะ Greenland 10
hi Greenland pen zuak ding gam hello hi sum to ki lei thei hello hi chiana ge ni na to Donald Trump i kum pi tam marsa tam ni na sunga kum khat pen paw vet lawa honong bei to hi ai jong December kha som ni le ni chang na Donald Trump na Greenland ding vai hom nyat ting na Jeff Randy akichi pa nana puagina Greenland pen US te ngam ke khat suak sak ding chi to ki sai tua envoys akoi pai na lai su na sunga ong nei khin tai. Posting on social media, Governor Landry said it would be an honor to serve in this position and, quote, make Greenland a part of the United States. The conflict between Denmark and the US over Greenland began after Trump said the US needs the island for security reasons and its resources. He has refused to rule out the use of force to secure it. Greenland pen US ten dei mama tua Arctics tui pi to kisaya bit na om thei nang US te angam limpani nen le hang atung lam teng hi na anuai lam teng pen Venezuela lam hi na Panama le Venezuela hi na US gam abit na nga to atung le anuai pen mo angam limpani at chang to angel pen abit lo wa hi thei nya lo to ai cha US te na Greenland pen lak ding a khen tat hi na ai jong gal lam bel ki ton lo ring hi gal that na bel ki sang lo ring hi chin ge ni Greenland ichi pen Denmark te I thu nei na noya om amawi control na chi mai ni mo saveng ti alet na muna om hi na Donald Trump in to December kha som ni le ni nia to ran ongen changina Greenland te lam panai zongina Denmark te lam panai zongina deeply engja china he ong he sak ma mai na totally unacceptable chik ma hoina to rana akisang so ring tho hello hi china ge ni. Denmark came out first and said that these remarks were completely unacceptable and that he was deeply displeased with them. Now Prime Minister Mette Frederiksen has also responded, saying the U.S. is putting Denmark in a difficult position, but that Denmark will not deviate from its democratic values. She and the Greenlandic Prime Minister Jens Frederik Nielsen have put out a joint statement. To hin Donald Trump in pen bang hang pu ten khong to rana lei tang Ukraine ta pel ring chi khong ma te nana phal pa le liam chi le aman zong pen mi gam pen thei ma mai in ju tu lai tak I lei tung khon din mun pen bang hun chang bang chi ding chi kwa man gen khol thei non lo amau teng ma I thu kim na bo lu UN law pen US in zong sui non lo Russia in zong sui lo do chi taka Ukraine out panga do Middle East lama chi le hang zong la Israel ten UN law chi khong hui lak thu nei na chi khong all mo lo Asia lama chi leng la senin so China Sea khong avek pia ke ya hi chi din mo na pa in amawi om na chat chat azo teng chat chat tu anwai hi le lina hi zo khial hi zo man chi zong om non lo in US ten zong in Greenland pen tun ong ki pan dingo Denmark ten US bel do zo nang tha nei lo Greenland in zong US pen do zo nang tha nei lo ai zong to Greenland sumbol na ai zong ina tui pi sung pana van man pha te lak nai zong to kem pen Russia te le sen te husunga om pet ma tai changa Donald Trump in lem vet lo hi chang gen hi na Denmark zong sorry Greenland zong asol loi na ong piang ding hi Venezuela zong US ten amawi nuai lam hi na South America hi na amawi ngui thei kham thei zuak zong hi chi koi phot mai ni zong bol thei bol lo thei chi ding bol ai pial zong chi ne Donald Trump i sep dan pen ngui thei kham thei hi peu ma non loi na mei tui zong aman set to din muna om khin ta hin tul ni le som ni lenguk idon to ding kum pen leitung I politic bang zaung ki khel ringa bang teng ong piang ding chi ba kwa man gen thei ke ai zong Russia hi zong se na hi zong US ai zong tiak hi teng ba thu khat la khat ong piang le chia nak pia king sit set ding te hi chi pen ki mu thei Russia te zong in tua Ukraine gam back heloina nei tu bup lak ding dong agel na ne hi chia US te intelligence te ma main amawi mu na dan again hi Russia te to kilem nang bol ring gal om sak non lo ding chi hangina Russia ten sun khat zan khat nangon angal van bol khiam lo ni danga bol za ni aza thuma tengka te bol drone te bol galvan ten na set taka bol hi chia US ten amau thumu na gen kinta
US te President Donald Trump in zong galvan pen ahi theile aza ni ahi theile aza thum bol ringa amai gal to ki sai galvan bol company te thu pe khin ta to changina sen te lam zong in pen ni danga drone le misal asin za sanga aza sompang drone le misal sin hi chiamau anaki ge no hina amawi bit nang chat tek amawi regional power kichina amawi namun abit nang chat tek ong vai hom dingo Russia ten Ukraine ado ichi zong amai ngam veng liana US te ki polpi nei tu sung alut ding hi thailo chi paw lam to do hi in bang paw lam in ado phial zonga Russian amang gam venga athat gam khat pen dei lo toy lelin Russia zong lam khat pan chileng ama lam pan gen sak leng man US te zong Venezuela khong dei Greenland khong dei Panama khong dei chi zong amai aman bel bek ja che ka in nung ka in burma ama hi mo kawang song ma ama hi chi amawa zang o hi na to tenga sen te I sumbol na I zong ina amawi tem khol na phol pi te bol ring ki dei lo hi chia angai sonin ai zong apaw lap ubel ki bang lo US ten Venezuela do te ngui thei kham theng pai sakhi chi Greenland lew avalang nop te ngui thei kham theng pai sakhi chi na miloin special envoys pai saga leiding nangon donga kun to pen atot lam piu ki bang loin angim naw ki bang hilal sen te zong in hi Japan khong Taiwan khong US te galwan te de lo chi ba US mura chi pa lian zong hilo na sen gam abit na nga Taiwan ai zong South China Sea ai zong Japan gam khonga US tengal man alut ding dei lo ton ki dei lo tuak lelwai changa gam ki ke u hen la amau mun chat om le hoi din ai zong lei tung chi pen zo ten zo nuam US te zong ama champion hi nuam Russia zong champion ma om nuam champion ve wa suak zo ke phial zong ko ma za pi ngam lo ding wa to khat ot ve sen te zong ina US te bek lei tunga amakai ding hi ton tung lo hi chi to mau zong ong khang to hi na to hanga lei tunga ki sai lo pia ki dem na to teng piang hi Russia ten Ukraine pen ado pen ki sai na om vel lo US te zong in Taiwan khong galvan azok pen ki sai na om pe ma lo sen te zong in hi South China Sea Camp pe pen ko wa hi chi zong atak takin chileng pen ki sai na to za pia om khol lo Israel te zong in angam veng te nuai ban nuai chi zong atak taka chileng lao na tom chik chat anei manwa to rana sem to hina khat le khat ki muang hi le pen to tenga piang na nga thuam lo mo to hin tu ni again bel Russia te le Ukraine te I kilem nang han chiam ma hun lai takina December kha som ni len ni na Ukraine te I khut ma hi ri nga ki ma de to Russia te galkapmangkhat pi khat Moscow kho sung tek ga amai mo to sunga bom ki sia in sia to pen kum khat sunga thum vei chi lenga ki sia lo hi manina Putin pen amai zum hoi din muna om phial hi amari na zum hoi pialina Russia te security pen leaks ma hi to changina US te na Panama hi zongina kan Greenland te de na zong in khiam lowa Greenland to ki sai avai hom ding pen December kha som ni le ni nin ko ina Greenland te auk chimai ni mo Greenland tunga thunei Denmark te le Greenland te ma mai na to pen ki sang zo ngei lo ding hi ngam gi chi pen ut bang aki khel thai hi lo hi chinan again ni saying that land borders and sovereignty are not something that can be altered by another country. It says you cannot simply take over another nation. You can't annex them, as we've said before, and we'll say it again. So in Venezuela lambel hai le US te na Venezuela te I mei tu apua tembo te thum mat sakhin tai na ani veina masakhun line bel Venezuela te le US te tom chikhat ki kap na om hi chin ki genina athum na zo bel toran ki gen lo hi ton US te le Venezuela zong to ni le som ni le nga sungina toran ong ki masak wa kinok na ong tam le buai na ong piang thaya amao gel belai le US te khor hom go ka achia ke buang ding le to le maduru atai ke buang le khát về tè cha buộc khăm thầy điện thu tè hiến tu là nị lệ xòm nị lên gục béo giang nó vậy thu buộc khát piang máy đình hi chỉ tua chẳng đến nị nã nuôi mũ đàn ngày sốt đán comment ông gẹo nôm tên ông gẹo ổn lá tua chẳng chỉ nên quái lùng đam mê lệ
They're keeping calm, but clearly expressing their displeasure with the U.S. move. I had a chance to ask the European Commission at its last daily briefing of the year whether they wanted to respond. And it was basically a very dry one-sentence statement saying that the territorial inviolability of the Kingdom of Denmark, which of course does include Greenland, is of essential value to the European Union. So Going to do with what? The oil that has been seized. The United States seized 1.9 million barrels of oil on December 10th. We're going to keep it. We're keeping it. Where's it? Are we going to sell it or put it in the strategic? Maybe we'll sell it. Maybe we'll keep it. Maybe we'll use it in the strategic reserves. We're keeping it. We're keeping the ships also. Yeah, please. About Venezuela, sir, have you spoken to American oil companies that have had their assets seized about what a post-Maduro Venezuela would mean for them, of what coming back and restarting operations? The big ones, yeah. I have. Yeah, please. Why do you feel like this initiative was neglected for so many years, and does this come amidst the rising tensions between the U.S. and Venezuela? We're talking about with Venezuela? Yes. Well, you had a different kind of a president before me. They didn't mind being ripped off. They didn't mind being robbed. They didn't mind drugs pouring into our country. They didn't mind the jails of Venezuela and Nicaragua being emptied into the U.S., where they take over Colorado and other places. I do mind. So you had a different kind of a president. I hope people are enjoying it because we've never been respected more than we are now. Yeah, please. Terror attack, cruelly cutting 15 innocent lives short and injuring dozens more. An act shattering a sense of safety and changing Australia forever. Last week took our innocence, and like the grass here at Bondi was stained with blood, so too has our nation been stained. Perfect strangers stood shoulder to shoulder, united in grief. The theme was light over darkness on the final night of Hanukkah. The victim cannot cure the crime. The hated cannot cure the hate. We cannot let the Jewish people carry this burden by themselves. It is Australia's responsibility. But there was no mistaking the feeling towards Prime Minister Anthony Albanese. And on stage, the tension was impossible to ignore. The Prime Minister of Australia, Anthony Albanese. The reception warmer for state leaders, as well as heroes of the day. New South Wales Premier Chris Minns, who has not missed a funeral, a synagogue service, or an opportunity to be with the Jewish community this week. I acknowledge the leader of the opposition in New South Wales. Ed, announcing a review of authorities and intelligence agencies. How much more tragic is it that the loss of life occurred despite all the warning signs being there? And on that note,
It cannot be disputed that we need a royal commission which goes beyond New South Wales to get to the bottom of how this catastrophe took place. And that must include the Commonwealth.